uko na kazi, ndio maana unajikuta ukitoka kazi kila jioni, ukitoka kazini kila usiku, brother zako wanakuita kaka, tuko na chupa moja hapa. Sasa ile kazi kama inakuishia, ile kazi unaiona kazi kidogo. Hii ni kwa ajili yako kaka, unaniangalia sasa hivi. Nitaka kukumbusha kitu kimoja hivi. Unaona leo uko na marafiki mingi sana, na tuzani kama uko na marafiki ndio. Jua uko na wale marafiki kwa sababu uko na kazi. Na uko na kazi, ndio maana unajikuta ukitoka kazi kila jioni, ukitoka kazini kila usiku, brother zako wanakuita kaka, tuko na chupa moja hapa. Sasa ile kazi kama inakuishia, ile kazi unaiona kazi kidogo. Ikikuishia leo, hata message hautaiona ya wale rafiki zako, hata appel hautaipata ya wale rafiki zako. Bro, tuko fasi fulani, kwa sababu wanajua hauna cha kuwapa. Sasa brother, itunzi kazi. Ukiharibu kazi unayoifanya ni kama unaharibu maisha yako, kwa sababu kazi ndio maisha ya binadamu, kazi ndio maisha ya mwanaume. Nguvu ya mwanaume ni kazi, japo wanasema nguvu ya mwanaume ni pesa, ila pesa inatokana na kazi. Nikushauri kitu kimoja, usipoilinda kazi utakuwa umepoteza maisha yako. Kula chuma hicho.